Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan melaksanakan vaksinasi SE, pencegahan terhadap penyakit ngorok pada kerbau dan sapi. Hari ini kita melaksanakan vaksin di Desa Rimbu Keduy di peternak. Dengan vaksin ini mudah-mudahan tidak terjadi penyebaran penyakit ngorok di Kabupaten Siloma. Kita mau mengikuti vaksin. Ini Pak Bu yang dekat Sarjo ke sana tuh. Rumah Nando sana tuh siapa tuh? Herman, bapaknya Herman. Pak Min. Kita laksanakan vaksinasi SE itu 2 mili per ekor sapi. Satu kali. Ini semuanya akan kita vaksin. Dapat vitamin ini. Diinformasikan kepada seluruh peternak khususnya di Kabupaten Siloma sehubungan banyaknya vaksin wabahnya penyakit SE di Bengkulu Selatan. Untuk mencegah dan mengantisipasinya, mohon kepada peternak untuk berhati-hati untuk pembelian sapi baru, dan sapi yang ada mohon untuk divaksinasi. Yang belum terkunjungi silahkan peternak untuk menelepon petugas atau dinas terkait bidang peternakan Dinas Kabupaten Siloma. Mudah-mudahan dengan vaksinasi ini berjalan lancar, sapi sehat, tidak lagi ada sapi ngorok di Kabupaten Siloma. Dan semoga bermanfaat. Kelihatan.